Bugün günlerden 1 Temmuz 2018. Türkiye'nin güzelliklerini, doğal güzelliklerini tanımaya devam ediyoruz. Bunun için Ordu iline geldik ve Ordu ilinde Adem Aslan arkadaşımızla birlikteyiz. Evet Adem, şu anda neredeyiz? Şu anda Ordu Ulubey Ortamış Köyü Ortamış Şelalesi'ndeyiz. Evet, Adem Bey bugünkü rehberimiz. Ordu'da bize rehberlik yapıyor. Ordu'nun güzelliklerini bize gösteriyor. Ve şu anda Ohtamış köyünde, Ulubey ilçesine bağlı Ohtamış'ta Ohtamış Şelalesi'ni dolaşıyoruz. Hadi gelin hep birlikte Ohtamış Şelalesi'ni tanıyalım. Evet.